dej no tab sis kuv tsis tau pom ib tug Hmoob es tuaj tua nas es zov kiag ntawm nas lub qhov dej no na. Kuv tsuas pom Hmoob zov tias deb li 25 yoj mus rau 30 yoj na, tab sis tog Hmoob no nws tuaj zov nas mas zov kiag ntawm nas lub qhov dej kiag xwb na, ntsia na, nws qhov chaw yog qhov no. Tag phom no, tog Hmoob no tuaj zov dej mas zov ze tiag tiag. Nws qhov chaw nyob no xwb. Nws qhov chaw nyob no na, yog hnab nyob no na. Nws qhov chaw yog qhov no na. Zov kiag ntawm nas qhov chaw kiag, nas qhov hauv dej no es tig qhia nej tias yuav tua tau nas na. Thaum no zov ze tiag tiag. Thaum zov qhov no rau hauv na, muaj ib yoj xwb na. Tsis tau pom ib tug Hmoob tuaj zov dej, zov nas, tua nas hauv dej tuaj zov ze mus no na. Yog no tsis khwm. Yog hais rau kuv tias yog zaum qhov twg los tsis zoo li. Zaum deb tid los zoo nkaus nas yuav pom ces yog cia li los nkaum hauv qab ntoo hauv no na, hauv tsob qab ntoo no na, es kom nas txhob pom no, tab sis lub qhov dej twb nyob kiag ntawm qab ntoo no na, yog tseem los nyob kiag qhov no thiab. Tsis tau pom ib tug Hmoob tua nas nyob hauv Fresno no, California no, zov nas zov ze mus no na, nej ntsia saib. Yog rab phom no. Saib seb yuav tua puas laib, zov kiag nas lub qhov dej xwb, nas paub nas puas kam.